Itu deh guys. Wah, pekat guys. Oh. Nyok guys. Itu deh guys. Oke, kita ambil sedikit kuadang. Wah, ya guys. Oke guys, ini deh guys. Nah, alright. Oke guys, jumpa lagi pada hujung minggu. So hari ini kita masak-masak guys. So apa kita nak masak hari ini? Kita ada itik guys. Itik. Wow. Oke. Itik ini kerek dapun, rendam, cuci, potong. Oke, dan kita masak guna pressure cooker dulu untuk melembutkan isi dia. Oke. Oke, seterusnya kita akan menuang ataupun menapis ya. Oke, daging itik yang kita telah pun masak. Oke, lebih kurang dalam 10 menit menggunakan pressure cooker ya. So, tujuan kerek buat macam ni adalah supaya isi dia ni cepat matang dan cepat masak bila kita masak dekat kuah lain nanti ya. So, kuah hasil rebusan dia jangan dibuang ya, sebab kita akan guna untuk kita memasak sebab dia ada lemak-lemak. Oke. So, di sini apa yang kita guna untuk rebusan tadi ialah kita gunakan daun bawang ya guys. Dan aromanya sudah pun naik guys. Oke, tanpa ada garam ya, tanpa ada garam. Langkah seterusnya apa? Langkah seterusnya kita akan buat semua perapan yang perlu ya. So, yang bahan utamanya tentulah kita perlu ada rempah itik guys. Rempah itik ya. So, kita gunakan dalam lebih kurang 10 gram sahaja. Ini 15 gram ya. Sebab itik ini dia tidak penuh satu ekor. Seterusnya seperti biasa, kita akan gunakan sos tiram. Kita gunakan sos tiram. Lepas itu kita ada lemak, kecap lemak manis. Alright. Kecap lemak manis. Kemudian kita ada kecap pekat. Apa-apa jenama terpulang kepada anda. Kecap pekat ni perlu banyak sedikit ya guys. Next. Saya letak juga kecap manis ya. Kecap manis. Kecap manis. Next. Ialah yang penting. Kita gunakan ini. Apa kita panggil ni? Gula apong guys. Gula apong Sarawak. Saya gunakan lebih kurang 1 sudu gula apong. Kemudian kita akan gaulkan sebati ya, gaulkan sebati supaya rempah-rempah itik dia punya kecap, dia punya saus sebati. Alright, pastikan tangan anda bersih. So nampak ya? Dia dah hitam kegelapan macam saya. Alright. So kita akan biarkan dalam masa lebih kurang setengah jam. Perapan ini kita buat dalam masa setengah jam guys. Stay tune guys. Terusnya kita akan blendkan semua rempah ratus yang kita ada di sini. Yang pertama sekali kita ada bawang putih. 3 ulas bawang merah. Alright. Ini halia guys, halia. Jahe, tum ke biasa kayak rohana he. Yang ini ialah serai guys. Bahan paling utamanya ini kan, inilah hero dan heroinnya, yaitu lengkuas guys. Kalau nak masak itik mesti ada lengkuas ya guys. Alright, jadi kita akan blendkan semua bahan-bahan ini nanti. Alright guys. Bahan-bahan yang kita dah blend tadi ya, ini dia guys ya. So jom kita teruskan dengan memasak deh guys ya guys. Stay tune guys. Guys. Yang ini adalah optional ya. So ada orang minat, ada orang tak minat. Untuk kirik kita nak tambahkan dia rasa sedikit masam-masam. Kirik akan tambahkan dengan sedikit asam jawa. Alright, tadi kan kita ada nih. Ini adalah air rebusan tadi. So kita akan terus buat tapisan di dekat sini ya guys. Kita tapis, kita cicah-cicah dengan air guys. Right. Itu dia guys. Supaya kuah dia nanti ada masam-masam sedikit ya. So stay tune guys. Right.
Oke, nah itu dia hampas nih guys. So kita punya kuah ini rebusan tadi dah bercampur dengan air apa? Air asam jawa rasa coklat. Iya. So jom kita mula memasak. Alright, kita panaskan periuk kita. Jadi kita gunakan kuali ya. Kita gunakan periuk sahaja. Kita tambahkan minyak masak. Macam biasa guys, minyak masak guys. Kita tunggu dia panas sikit ya. Oke, kalau dah pun panas, kita masukkan kita punya bahan-bahan yang kita sudah blend ya. Menggunakan blender guys. Apa yang tunggu kita gunakan blender. Oke, yang ini jangan buang, kita boleh tambahkan dalam kita punya kuah nanti. So guys, nah, oke, kita panaskan sehingga dia naik minyak ya. Minyak dia angkat ya. Oke, sekarang kalau kita nak masak, kita nak makan itik, kita nak makan ayam ke, boleh masak di rumah ya. Sekali-sekala. Kalau malas nak masak, kita makan di kedai, dekat kedai. Oke, stay tune guys. Oke, jika bahan-bahan tadi sudah matang ya, jadi kita akan masukkan kita punya itik yang kita sudah perap tadi guys. Kita sudah perap ini ya. So, kita masukkan sekali. Ya. So, dengan bahan berapa tadi ya? Dalam masa setengah jam nih guys. Kalau nak hasil yang sedap, oke, kita kena perap ya. Oke, jom kita tengok guys. Itu dia guys. Oh, tengok pekat guys. Ya. Apa macam guys? Ini kita kuatkan, tengok api. Oke, sudah kuat. Oke guys. Oke, kita tutup dulu guys. Kita tutup dulu. Oke, jadi kalau kita dah masak awal-awal, kita dah masak dalam pressure cooker daging itu tadi. So untuk masak ini kita tak memerlukan masa yang agak lama. So cukup dalam masa 15 menit cukup. So yang last kali nanti kita akan masukkan ya. Biarkan dia punya rempah tu sebati dengan dia punya isi. Oke, masuk semua dalam isi. Baik, stay tune guys. Oke guys. Oke, setelah beberapa menit ya. Kita punya ni sudah pun pekat ya. Kita girau-giraukan dia. Oke. Dan kita sekarang ni bolehlah tambah dengan kuah ya guys. Itu dia guys. So, sekarang kita tambah dengan kuah. Yes. Alright. Oke. Saya buang dia sedikit lah. Oke, dan kita ambil dia punya itu asam jawa yang tadi ya. Oke. So kira kita masak lagi lebih kurang dalam masa 15 menit lagi ya guys. Oke, stay tune guys. Kalau kirik lebih suka yang berkuah ya. Kirik tanah pekat-pekat, tapi ini kita nak masak dia supaya dia lebih empuk, daging dia lebih empuk. Kita masak dalam masa 15 menit. Alright, stay tune guys. Itu dia guys. Oke, sekarang kita nak rasa dia punya garam. Oke, so kita dah gunakan kicapnya ya. Kita tes adakah dia cukup masin. Kalau tak cukup masin, kita akan top up dengan garam saja. Tak perlu tambah garam. Dia ada rasa masin, dia ada rasa manis dia. Manisnya daripada gula apung ya. Cukup. Cuma kita nak tambahkan sedikit Ajinomoto. Sedikit Ajinomoto saja ya. Oke, cukup sedikit saja. Mantap guys. Oke guys, so kita sekarang ini pun cek dan kita punya itik sudah pun mansau guys. Nampak dia punya pekat guys. Kuah dia punya cukup pekat guys, cukup pekat. So kita tes untuk kali yang terakhir guys. Sedap guys. Mantap. Dia punya rasa memang dah cukup sebati dengan dia punya rempah, dia punya rasa masam, dia manis, dia masin pun ada, dan dia punya isi kita nak tes guys. Oke, kita tengok isi dia dulu ya guys. Oke, adakah isi dia sudah lembut? Panas guys.
lembut guys. Tulang guys. Sedap. Oke guys. So inilah resepi untuk makan tengah hari kirik pada hari ini guys. Saya pernah mencoba resepi itik palo daripada dapur kirik. Silakan guys, boleh dicoba guys. Tengok lagi kembali kepada bahan-bahan dan cara-cara kirik memasak guys. Kita jumpa lagi di resepi daripada dapur kirik yang akan datang. Alright, mantap guys. Itu deh guys. Wah, pekat guys. Oh. Nyok guys. Itu deh guys. Kita ambil sedikit kuah. Wah, ya, ayo guys. Oke guys, ini deh guys. Nah, alright. So, jom kita makan guys. Oke, jumpa lagi di resepi yang akan datang. Bye-bye.